хәзер эш бирүсе түгел, эш эзләүсе урын һайлай. Бүген компаниялар тәҗрибәһе булмагандарды ла эшкә алып, үзе укытырга әзер. Өфөлә үткән һөнәрҙәр ярминкәһендә ошондай һығымталар яһалды. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Республика мәшғүллек үҙәгенең бүлек етәксеһе Айгөл Сабирова. Айгөл Шәүкәтовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Бер нисә йыл элек хеҙмәт баҙарында беҙ нимә күҙәтә инек? Дипломлы белгестәр, әгәр дә эш тәжрибәһе юҡ икән, уларҙы эшкә бик алып бармайҙар инде. Хәҙер нисек, тимәк, күренеш үҙгәрҙе? Әлбиттә үҙгәрҙе. Эш тәжрибәһе булмағандарға бигерәк тә әйтеп үтергә кәрәк. Улар уҡыу ерҙәрен бөтөргәс, диплом алғас, билдәле эш бирүсегә барып, тәжрибә үтеп, һәм ошо эш урында ҡалырға мөмкинлектәре бар. Был дәүләт яғынан эш бирүсегә ярҙам күрһәтелә инде. Беркетелгән остаздар өсөндә түләнергә мөмкин, һәм ошо кисәге студенттарға эш хаҡын түләгән сығымдарын эш бирүсегә компенсациялау буйынса. Ғөмүмән, уйлап ҡарағанда, әле бер ниндәй эш тәжрибәһе булмаған белгестәр, айырыуса йәштәр, улар бик уңайлы материал тип әйтергә мөмкин. Уларҙы өйрәт, һөнәргә һөйөү тәрбиәлә һәм үҙеңдең кадрың итеп үстер. Шулай бит. Нисек кәрәк өйрәтергә мөмкин? Бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ инде, уҡығанда уҡыйбыҙ, белемдәр алабыҙ, әммә тәжрибә кәрәк. Һәм һәр эш бирүсенең үҙенең талаптары бар. Сөнки уларҙың эш йүнәлештәре лә төрлө бит инде. Үҙенсәлектәре бар. Үҙенсәлектәре бар. Шул яҡлап эш бирүсегә был бик тә файҙалы һәм кәрәкле хеҙмәт булып тора инде мәшғүллектәр яғынан. Бына Өфөлә үткән һөнәрҙәр фестивалендә, һөнәрҙәр ярминкәһендә нимә тип әйтелде? Хәҙер ҡайһы бер компаниялар үҙҙәренең кадр үҙәктәре бар, һәм шунда улар кадрҙарҙы уҡытып сығара ала. Ниндәй компаниялар бына ошондай ҙур кадр үҙәктәре менән маҡтана ала? Был бына бөтәбеҙгә лә күренекле тип әйтәйек инде, Өфө мотордар, билдәле Өфө мотордар эшләү предприятиеһында улар үҙҙәренә кәрәкле кадрҙарҙы әҙерләп, үҙҙәренә эшкә алалар. Был бары тик йәш белгестәргә ҡағыламы, әллә әлеге ваҡытта эш таба алмай йонсоған башҡаларға ла ҡағыламы? Йәш белгестәргә генә түгел. Әлбиттә, кемдәр ҡыҙыҡһынған, кемдәр ошо ойошмаға эшкә урынлашырға теләктәре бар, әлбиттә, ошо уҡыуҙы үтеп, эшкә урынлашырға мөмкинлектәре бар. Ғөмүмән, был ойошма әлегелектән унда эшкә урынлашыу бик проблемалы була торғайны. Хәҙер бына шундай киң мөмкинлектәр бирелә. Димәк, ысынлап та был ойошмаға белгестәр етешмәй. Әйе, был ойошманың етәкселәре һәм кадрҙар бүлеге эшселәре әйтеүе буйынса 2030 йылға тиклем заказдар бар. Ошо заказдарҙы үтәр өсөн улар үҙҙәренә кәрәкле белгестәрҙе йыялар һәм әлбиттә белгестәр етешмәй икән, уларҙың оҫталыҡтарын үҫтерәләр һәм шулай уҡ бөтөнләй тәжрибәһе булмағандарҙы уҡытып, үҙҙәренә әҙерләп эшкә алалар. Әле ғөмүмән әйткәндә, бына хеҙмәт баҙарында был билдәле ойошманан тыштағы ниндәй һөнәрҙәр айырыуса ныҡ талап ителә? Хеҙмәт баҙарында әле бына промышленността, сәнәғәттә һәм шулай уҡ төҙөлөш эштәрендә, шулай уҡ туҡланыу өлкәһендә бына эшселәр бик кәрәкле. Был хеҙмәт баҙарының 70%-ын тәшкил итә инде. Был Өфө ҡалаһы буйынса, республика буйынсамы? Был бөтә Рәсәй буйынса тип әйтергә кәрәк. Бөтә Рәсәй буйынса. Әйткәндәй, бына бөтә Рәсәй буйынса берҙәм эш эҙләү порталы бар. Уның файҙалы һәм эш бирүсегә генә түгел, эш эҙләүсегә тәьсиратта файҙалы яҡтары тураһында әйтһәгеҙ ине. Әлбиттә, бына 23-нче йылдан бигерәк тә бына эшләй башланы инде Рәсәй эше порталы. Ошо Рәсәйҙә эш порталы аша бына теләгән кеше инеп, үҙенең дәүләт хеҙмәттәре аша инеп, шәхси кабинеты аша инеп, үҙенә кәрәкле эште һайлап алырға мөмкинлектәре бар. Сөнки был порталдың мөмкинлектәре ҙур. Бында үҙеңә кәрәксә настройкалар ҡуйып инде, кәрәкле эш хаҡын алырға, кәрәкле эш урынында эшләү мөмкинлектәрен, хатта кәрәкле үҙенә оҡшаған компанияла ниндәй вакансиялар бар икәнен белешеп, ошо ойошмаға урынлашырға теләген белдереп, резюмеһын урынлаштырырға мөмкин. Һәм ошо резюмеһын урынлаштырған кеше
не бүтән эш бирүселәр дә күрә. Шулай ук бүтән эш бирүселәр дә уга кызыклы булган шарттарды тәкъдим итеп үзенә эшкә сакырырга мөмкиндер. Шул яклап бына эш эзләгән кеше үзенең резюмеһын унда урынлаштырып, бына үзенең мөмкинлекләрен киңәйтә инде. Эшкә урнаштырырга мөмкинлекләрен киңәйтә. Бына төп тезиска килеп тә әйттек. Хәзер эш бирүсе түгел, эш эзләүсе үзе хайлай эш урынын дип. Һәм тагын инде яңа караштар бар бына ошо һөнәрләр ярминкәһендә телгә алынган яңа караштар. Бында менә Профест Рәсәйдә эш һәм мөмкинлекләр вакыты лозунгы менән бөтә Рәсәй эшкә урнаштыру ярминкәһендә төрле саралар үткәрелде бит инде. Шул исәптән түңәрәк өстәлдәрдә кадрдар эшчеләре һәм эш бирүселәрнең вакилләре катнашты бит инде. Улар төрле шундый кызыклы һәм файдалы дип әйтергә кирәк хыгымталарга килделәр. Шуларның хыгымтаһын берһен әйттегез бит инде әле менә. Хәзер эш бирүсе түгел, һәм эш эзләүсе үзенә эш бирүсене хайлай. Чөнки бында әйтеп үтергә кирәк, менә эш бирүселәр нинди генә югары эш хакы куймаһындар, үзләренә эшчеләр таба алмайдар. Шул яклап хыгымтага килергә кирәк. Был эш бирүсе эш хакын гына эзләмәй, ул бүтән шарттарны ла эзләй, димәк. Был социаль яктан да, һаулыкны хаклау ягыннан да, был торлак ерен булдыру ягыннан да, гаиләһенә лә файдаһы булган шарттарны эзләй эш бирүсе. Шул яктан әйтеп үтергә кирәк инде бына был производство дип әйтәгәндә эш бирүселәре буенча. Уларга кирәкле эшчеләр ситкә китеп эшләп йөриләр. Был уңайдан бына дәүләт тарафыннан яңа программа, яңа проект асылды бит инде. Башкорт вахтыһы дигән яңа проект. Бында ситкә китеп эшләп йөргән егетләребезгә альтернатива дип әйтәгәндә, шунда эшләп йөргән шарттарга ярашлы, охшаган шарттарга безнең Башкортстанда эш хакы тап килһен шулай. Иң мөһиме эш хакы. Шуның өстендә китә. Шуның өстендә китә. Унда мәсәлән 100 мең алып эшләй икән, ул бер айын эшләйди, икенче айын ял итә. Шул әйтергә кирәк, бер айга 50 мең сыга дип әйтергә мөмкин. Шулай бит. Бына Башкортстанда булган Өфе моторлар эшләү предприятиеһы мәсәлән айына 100дән артык эш хакы тәкъдим итә. Шулай ук Торлакта тәкъдим итә. Шулай ук был предприятиедә эшләгән кеше гаиләһенә дә якынрак була бит инде. Шул яклап бына Башкорт вахтыһы проекты эшләй башланы гына әлеге. Алыс юл түгел, алыс юлда һагалап торган башка хәвеф-хәтәр түгел. Чөнки төрле хәлләр булды, кызганычка каршы фаҗигале мәлдәр дә булды юлда йөргән вахтлар менән. Димәк, бына шундый шарттар әлеге вакытта эшләүсегә тәкъдим ителә һәм хайлайдармы һуң бына ошо һөнәрләр ярминкәһеннән һуң күпме кеше ниндидер вакансиялар менән кызыксынды, ниндидер статистика бармы? Әлбиттә, бына баш вакыты турында әйтеп үтәрем дә, был баш вакыты проекты булдырыла, хәзер менә эшләй башланык диеп, бернисә бына Бөре калаһында булды бит инде, Авыргазы районында булды һәм Иглин районында ошондый йылыштар булды. Бындай йылышта вакыты буенча эшләп йөргән үзләре егетләребез килде һәм әгәр дә ул эштә булһа, уларның хатыннары килеп ошо шарттарны белешеп кайтып киттеләр. Буның һөдемтәһен әле көтәбез. Әлбиттә кызыксынучылар бар. Кызыксынучылар булгас, ошо проект алга барасак дигән ышанычтабыз. Шуннан бына Рәсәйдә эш бына бөтә Рәсәй эшкә урнаштыру ярминкәһенең хыгымталары шундай, һөдемтәләре шундай. Бында 30 меңгә якын кешеләр катнашты. Бында студентлар, укучылар, уларның ата-әсәләре, үзләренә яңа эш эзләүселәр, яисә яңа эш шартлары менән кызыксынучылар, гомумән хезмәт базары менән кызыксынучылар катнашуларның саны 29 меңгә якын булды.
Ошо эш бирүчеләрдән вакансиялары менән кызыкһынып һәм улардан юнәлеш алучыларның һаны 2000-дән артык булды. Бына кыскасы әйтеп үтәргә кирәк, ошо майданчыкта катнашкан эш бирүчеләрнең һаны 46 эш бирүче, әйтеп үтәргә кирәк, шулай ук эш бирүчеләрдә элек без теге сакырхак, хәзер улар үзләре кызыксынып, белешеп, ошондай сара үткәрелсәгән белешеп, бына ныкышып катнаштылар инде. Улар үдәрен ягына экспозициялар һәм мастер-класслар үткәрделәр һәм кызыксынгандардың ошо тәкъдим ителгән эште эшләп карап, белешеп, менә кызыксынып, шундай эшкә барырга, юнәлеш алырга мөмкинлекләре булды. Был бик яхшы, сынапта эш тапһындар, ситкә түгел, акыллы баштарыбыз, егәрле кулларыбыз үҙебеҙҙә республикала ҡалһын дигән теләктәбеҙ. Махсус хәрби операцияларда ҡатнашыусылар һәм уларҙың ғаиләләренә эш менән ярҙам итеү тураһында ла кыскаса беренсе һүҙ әйтеп китәгеҙ ине. Әлбиттә, менә ошо йүнәлештә лә беҙҙең консультация өҫтәле ойошторолды. Ошо консультация өҫтәленә шулай уҡ мөрәжәғәт итеүселәр булды. Әйтеп үтергә кәрәк, мәшғүл үҙәктәр яғынан 23-нче йылдың ғинуарынан башлап махсус хәрби операцияларга катнашыусылар өсөн айырым шартлы 50 меңлек номинал менән сертификаттар бирелә башланы. Был операцияларга катнашкандардың үҙҙәренә генә түгел, уларның ғаилә ағзалары өсөн дә был сертификаттар бирелә. Белеүегеҙсә, ошо сертификат буйынса уҡытыу программаларын шулай уҡ Рәсәйҙә эш порталы аша белешеп, һайлап алып һәм уҡыу үтеп, ошо сертификат менән ҡулланырға мөмкин. Шулай уҡ әйтеп үтергә кәрәк инде, ниндәй уҡыу йортон һайлаған, ниндәй программаны һайлаған, ошо программаны һайлағандан һуң мәшғүл үҙәктәре ошо сертификатта бүленгән хаҡты уҡытыу йортона күсерә. Ягъни бында тағы ла бер момент, эш эҙләүсе үҙенең күңеленә ятҡан һөнәрҙе һәм уҡыу йортон һайлай. Әлбиттә. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Республика мәшғүллек үҙәге бүлек етәксеһе Айгөл Сабирова менән эш урындары, эш бирүселәр тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.